Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba ndifuna kuyankha question ija mwafunsa za health ya President Professor Arthur Peter Mutharika. Ndifuna ndikuuzeni sopano kuti a president athu Professor Arthur Peter Mutharika ndiye atiuza ife kuti tibwere kuno, sikuti tabwera toka. Iwo atiuza kuti tibwere kuno mugwirizana ndi President enokuchana komanso akupereka moni kwa inu nonse. Nanga munthu odwala amapereka moni? Kuipa kwa anthu aku Malawi ndikuti tisimafuna mafuno abwino kwa wina. Ndakuuza muzitengera soka noka. Aliyense wakhala kunena kuti a president athu akudwala afa okha. Sichoncho mwaziona noka. Choncho ine sinifuna kunena zoona, ningofuna kuti mmawa muzaona akupereka nomination paper. Nanga munthu wakufa amabwera ziko. Kwambiri Dr. George Chaponda for that clarification. Kwa manena kuti we need to be guided. Tikozotenga po ngati pali mafunso. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.